Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Кувдзысты Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхсдзысты сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Райсом чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕндзысты Куадзӕны бӕрӕгбон, нӕ дуне ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырысти райгасы бон. Ацы бонмӕ не мбӕстӕгты дӕр сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц бындуронӕй. Адӕм кӕрӕдзийӕн фӕарфӕ кӕнынц райзӕрдийӕ, бӕллынц, цӕмӕй дунейы дӕр ӕмӕ алкӕй царды дӕр уа сабырдзинад. Куадзӕн нӕ Дунедарӕг Йесо Чырыстийы раудгасы бон. Чырыстон дины растуырнонтӕн у сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Уӕрӕсе ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой дӕсӕм ӕнусы чырыстон дин райсыны фӕстӕ. Уӕдӕй абонмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕдӕгай азты нысан цӕуы кадимӕ, ӕххӕст цӕуынц фыдӕлтӕй нын цы фӕтк ӕмӕ традицитӕ баззад, уыдон. Куадзӕн адӕмӕн ссис ӕцӕг цины бӕрӕгбон. Ацы бонмӕ алчидӕр йӕхи фӕцӕттӕ кӕны развӕлгъау, фӕтырнынц дзуары цыды ӕмӕ Хуыцаумӕ бакуывдтыты хайад райсынмӕ. Адӕм цин ӕмӕ райзӕрдийӕ фӕарфӕ кӕнынц сӕ кӕрӕдзийӕн. Нӕ Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырысти раудгасы бон дуне нӕ алфӕмблай йемыдзаг вӕййы циндзинад ӕмӕ рухсӕй. Уымӕ гӕсгӕ алкӕй зӕрдӕй дӕр хъуамӕ уа хъармдзинад ӕмӕ уарзты ӕнкъарӕнтӕ нӕ алыварс адӕммӕ. Абон фырмонд сабаты Хуыцаумӕ кувӕг адӕм аргъуаны срухс кӕнынц рӕвдуӕттӕ ӕмӕ куличтӕ. Сом фӕуд кӕны стыр мархо ӕмӕ адӕм Куадзӕны сыгъдӕг ӕмӕ стыр бӕрӕгбон нысан кӕндзысты дзаджджын фынгты фарсмӕ бадгӕ. Хуыцауыл фӕдзӕхсдзысты сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты, сӕ ӕввахс адӕмы. Нӕ Дунедарӕгмӕ кувдзысты, цӕмӕй зӕххыл уа сабырдзинад ӕмӕ адӕмты хсӕн кӕрӕдзи мбаргӕдзинад. Кокойты Анжела, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕгыл. Рӕзгӕ фӕлтӕр бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Культурӕйы ӕхсӕнадӕмон бон уӕрӕхӕй банысан кодтой Ленингоры районы. Бӕрӕгбоны фӕлгӕтты ма ам байгом сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгты конд нывты ӕмӕ декоративон ӕрмӕджыты равдыст. Мадзал хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта уазджытыл, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Культурӕйы ӕхсӕнадӕмон бон банысан кодтой Ленингоры районы паддзахадон историон бӕстӕзонӕн музейы дӕр. Ацы бон ам культурӕйы министрад ӕмӕ музейы къухдариуӕгады хъӕппӕрисӕй байгом сфӕлдыстадон равдыст. Музейы директор Чертхъоты Залинӕ бӕстонӕй ӕрдзырдта культурӕйы ӕхсӕнадӕмон боны тыххӕй. 1935 азы 15 апрелы Вашингтоны бафыст ӕрцыд бадзырд аивадон ӕмӕ зонадон уагдӕттӕ ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл. Ӕмӕ 1999 азы ӕхсӕнадон организациты хъӕппӕрисӕй 15 апрель расидт ӕрцыд культурӕйы ӕхсӕнадӕмон бонӕй. Культура – это все то, что было создано человеком. То есть мы, каждый из нас в своей жизни что-то творит. И это потом остается как предмет культуры. Поэтому каждый из нас имеет право отмечать этот праздник. Поэтому всех вас я поздравляю с этим праздником. Культурӕйы ахсджиагдӕр хӕйттӕй сӕ иу поэзи кӕй у, уымӕ гӕсгӕ мадзалы фӕлгӕтты сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. В нашей группе все умеют петь, плясать, стихи читать. Мы решили, что таланты будем только развивать. И страна гордиться будет, мы страну не подведем. А талантливым ребятам все преграды нипочем. Перед трудностью не струсим, это вовсе ерунда. Оставаться человеком нужно нам всегда. Культурон бӕрӕгбоны дыккаг хай уыд Ленингоры поселочы сывӕллӕтты ӕмӕ сфӕлдыстадон хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕн конд нывтӕ ӕмӕ декоративон ӕрмӕджыты равдыст. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕ федтой сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ цы ӕрмӕджытӕ сарӕзтой, уыдон, сӕ нымӕцы бисерӕй конд аив ӕмӕ уыимӕ иумӕ цымыдисон нывтӕ. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут нӕ сывӕллӕтты куыстытӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕн приятно меня удивили сӕ куыстытӕй. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр ноджы хуыздӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисой. Мӕнӕн фылдӕр адӕм, фылдӕр уазджытӕ цӕуой, мӕ сӕ уыдон дӕр уынӕм, ӕмӕ сын цин кӕнын. Абон мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды Министерство культурӕйӕн Рада Филипповнайы номӕй, мӕнӕ Залина Резоевнайы номӕй нӕ сывӕллӕттӕм стыр бузныг зӕгъын фӕнды, чи сӕ басӕттӕ кодта, чи сын ӕххуыс кӕны. Культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы номӕй музейы директор Четхъоты Залинӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы фыстӕг ӕмӕ чингуытӕ. Республики Южная Осетия, чтобы вы могли иногда включать во время мероприятий. И, конечно же, с большим удовольствием хотим вручить две книжки Ирон адӕмы сфӕлдыстад дыууӕ томы. Залина, спасибо вам большое. Хочется отметить работу Залины Ильзоевны, которая вложилась вот в это мероприятие. мероприятие полностью. Культурӕйы министрады сурӕтгӕнӕн аивады сӕйраг специалист Цыхуырбаты Джульетта ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзары хъӕдӕрмӕгӕй ӕрмӕджытӕ аразыны кружокы мастер Катенашвили Георгийӕн. Уый бирӕ азты кусы сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сӕ цайдагъ кӕны хъӕдӕрмӕгӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразыныл. Министрады номӕй ма зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ райстой районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ уырыссаг астӕуккаг скъола. Надеемся, наше сотрудничество будет и в дальнейшем таким же плодотворным, позитивным. Сабитӕ дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты. Куадзӕны бонмӕ сӕ культурӕйы министр Зӕгъойты Рада барӕвдыдта адджинӕгтӕй. Министрады рдыгӕй дарддӕр дӕр цӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс, сфӕлдыстад йӕ царды нысан кӕмӕн ссис, уыдонӕн. Сегодняшнее мероприятие пусть будет примером для того, чтобы мы больше мероприятий проводили по районам, потому что должна быть взаимосвязь между районами нашего государства. Мы здесь смотрим в зале очень много уникальных работ самого мастера, который обучает детей в детском доме. И также радуют работы детишек. Ленингоры районы кӕд бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис, уӕддӕр сӕ куыстытӕ афтӕ арӕх хаст не рцӕуынц равдыстытӕм. Я работаю здесь 5 лет, и в течение вот этих 5 лет это первое масштабное мероприятие, которое мы провели. Министерство культуры одобрило. Очень большое спасибо я хочу выразить нашему министру за понимание и поддержку. Она нам очень помогла и финансово организовать это мероприятие. Хочу еще отметить помощь Цховребовой Жюлеты Ароновны. Они оказали неоценимую помощь. Без них мы бы, наверное, не смогли провести вот это мероприятие. Ну, особо, конечно, хочется отметить и всех детишек, которые работали. Хоть хочется им сказать успехов в дальнейшем. Бӕрӕг уыд, ацы культурон цауӕй алчидӕр кӕй райста ӕхцондзинад. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Хореографи, вокал, театралон жанр ӕмӕ аив кӕсын, рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат рабӕрӕг кӕнын, стӕй сӕ ахуыргӕнджыты профессионалон ӕгъдауӕй семӕ куыд кусынц, уый рафӕлгъауыны нысанӕн Знауыры районы уагъд ӕрцыд аивадон хӕдархайгӕ къордты конкурс. Ӕвзонг артистты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыдысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ исӕн къорд. Аивадон хӕдархайгӕ къордты ӕркаст конкурс ауадзыны сӕйраг нысан у культурӕйы къабазы кусджытӕн сӕ профессионалондзинад рабӕрӕг кӕнын. Уый та бӕрӕг вӕййы сӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадӕй. Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары сценӕйыл сахаты дӕргъы жюрийы раз сӕ арӕхстдзинад кафын, зарын, театралон хъазт ӕмӕ аив кӕсынӕй ӕвдыстой поселочы ӕмӕ районы хъӕууон культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ клубты ӕвзонг артисттӕ. Ирон дӕ, зӕххалан дӕ, ис мын уаз бӕстӕ мӕ Ир, нӕй зӕххыл мӕ Ирӕй уаздӕр, ахӕм дун-дунейыл Ир. Жюрийы сконды уыдысты фӕлтӕрд специалисттӕ культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорийы сӕргълӕудӕй. Сӕйраг хъусдард здӕхт цыд сценӕйы архайджытӕ сӕ цӕттӕдзинадмӕ, уыдонӕн сӕ артистизм, дикцимӕ, змӕлдмӕ, равзаргӕ репертуары ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕм. Хайадисджытӕм байхъусгӕ культурӕйы министры хӕдивӕг банысан кодта, раздӕримӕ абаргӕ се мвӕзад кӕй фӕхуыздӕр, фӕлӕ нырма бакусын хъӕуы алкӕцы сывӕллонмӕ дӕр индивидуалон ахаст ӕвдисгӕ. Бирӕтыл дӕр тынг дзӕбӕх, рӕсугъд, курдиатджын мӕ арфӕ кӕнын. Чидӕр тынгдӕр уыдис, чидӕр цъус къаддӕр. Курӕг уӕ дӕн. Шы сывӕллӕттӕм сӕмыч иу уо ӕви дыууӕ уо, уӕлдай нӕу сӕ нымӕц, уымӕн ницы нӕу. Иу ка уӕддӕр ма йемӕ бакусут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ерын сӕ мах федтам, чи кусы мӕ чи нӕ кусы. Рахызти сӕхӕртӕ калы хуызӕй, ӕгъдауджын, уӕздан зыны сын. Фӕлӕ сын чи хъуамӕ бацамона, уый уыцы сывӕллоны фӕцух кодта аивадӕй. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты иууыл цӕттӕдӕртӕ: хореографи, вокал, театралон жанр ӕмӕ аив кӕсынӕй. Иу дӕр тынг дзӕбӕх. Зӕрдӕмӕ Хъӕуджы хостӕрджынӕй, шофӕрсыджын къохфӕрӕссӕфтӕ ис, розмӕсыджы ис, сӕ форсмӕ болӕвджын ӕмӕ иумиагӕй сӕ. Мадзал сорганизаци кодта Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары директор Кокойты Светлана, районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Икъаты Маринӕйы къухдариуӕгадӕй. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой фыццаг космонавты биографийыл базонгӕ сты нӕ бӕстӕйы цалдӕр номдзыд фырты цардвӕндагимӕ дӕр. Космонавтикӕйы боны цытӕн цымыдисон изӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд ӕвзӕнгты библиотекӕйы. Ам сӕрмагонд стенды руаджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат ис космонавты тыххӕй фылдӕр информаци базонын дӕр. Иннӕ уазджытимӕ мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Республикон ӕвзӕгты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мадзал, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд космонавтикӕйы бонмӕ. Изӕры хайад райстой интеллигенци, культурӕйы министрад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хистӕркъласонтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрбалӕууын кодтой Юрий Гагарины биографи, базонгӕ сӕ кодтой Ирыстоны номдзыд фырттӕй цалдӕры царды хабӕрттимӕ, уыдон нымӕцы Гасситы Ахмӕт ӕмӕ Токкаты Гогки. Библиотекӕйы директор Дриаты Нателла бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕрӕмбырдуӕвджытӕн кӕй ӕрбацыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ организаци кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. Республиканская юношеская библиотека по специфике своей работы, она должна работать с юношеством, с молодежью и должна какую-то воспитательную функцию тоже нести библиотека. И вот с этой целью мы решили проводить цикл мероприятий, который мы назвали «Выдающиеся люди Южной Осетии». В этот цикл мы решили включить еще и таких людей, таких выдающихся личностей, которые утвердили свое имя в различных отраслях. Наше мероприятие из этого цикла мы посвятили Ахмату Гассиеву и Георгию Токати. Уый фӕстӕ уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕстон ӕрдзырдта нӕ номдзыд ӕмзӕххон Гасситы Ахмӕты цырвӕндаджы тыххӕй. Докладгӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй Гагарин космосӕй куы ӕрыздӕхт, уӕд ыл фыццаг Ахмӕт сӕмбӕлд. Уӕд уый службӕ кодта офицерӕй советон ӕфсӕдты рӕнхъыты. Доклад ма ацы темӕйы бакаст Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ Икъоты Линдӕ. Уый ӕрхаста факттӕ Гагарин ӕмӕ Гасситы Ахмӕты фембӕлды тыххӕй. Изӕрмӕ ма фӕхуыдтой Гасситы Ахмӕты ӕввахс адӕмы. Гасситы Дуся радзырдта Ахмӕты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ. Ахмӕт Николай фыртимӕ базонгӕ дӕн хӕрзчысыл сывӕллонмӕ куыд дӕн скъоладзауӕй. Уый размӕ йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном хъуыстон, фӕлӕ йыл афтӕ намбӕлдтӕн. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕхдӕр ӕмбӕлдыстӕм йемӕ, ӕмӕ йын зонын йӕ куыст, йӕ цард уыдис тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг, раст адӕймаг, ӕцӕг ӕфсӕддон военный куыд вӕййы, афтӕ. Йӕхӕдӕг дӕр дын дзырд радта, хъуамӕ сыххӕст кодтаид хӕвдзы уысммӕ дӕр ӕмӕ дын дӕхицӕй дӕр домдта ахӕм ахаст, хъуамӕ уыдаис мӕнӕ куыд военный сыххӕст кӕна йӕ зӕрдӕ иу минут дӕр хъуамӕ ма байрӕджы кодтай, систы дын загъта, хъуамӕ сыххӕст кодтай ахӕм. Мадзалы ма хайад райста Ахмӕты хицон Гасситы Тамерлан дӕр. Уый дӕр радзырдта зындгонд гоймаджы цардӕй бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ ӕмӕ бузныг загъта мадзалы организатортӕн, йе рвадӕн ын ахӕм кад кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Дунеон космонавтикӕйы историйы баззад Токаты Гоккийы ном дӕр. Уый нымад цӕуы дыууынӕм ӕнусы дыккаг ӕмбисы зынгӕдӕр ахуыргондыл. Уый уыд авиаконструктор, америкӕйаг космикон агентад НАСА-йы раззагон специалист, космикон станцӕ Меркурий ӕмӕ Аполлоны проекттӕ саразыны хайадисӕг. Фӕлӕ курдиатджын ирон ахуыргонды ном зындгонд ссис йӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты. Уымӕн йӕ цард ӕмӕ йӕ архайды тыххӕй доклад бакаст университеты студенткӕ Майрӕмты Диана. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр арфдӕр базоной ацы мадзалы мидис, уый тыххӕй ам организацигонд ӕрцыд сӕрмагонд стенд. Уым равӕрд ӕрцыдысты космонавты тыххӕй дзыллон информацийы фӕрӕзты мыхуыр цы ӕрмӕджытӕ ӕрцыд, уыдон. Гобозтагонд Бететы Алим информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕфтӕ сӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕнис Дзауы районы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.